Mamy godzinę 5:20 i tak się zaczyna nasza przygoda z Pyrkonem 2019. Jesteśmy super wyspani i wypoczęci, szczególnie koty. Magdalena, może ty byś coś powiedział a propos Pyrkonu? Twój pierwszy Pyrkon, Patrycjo, jakie masz oczekiwania? W sumie to nie mam żadnych. Mam nadzieję, że będzie fajnie. Jedziemy. Gwiazda jakaś. Jedziemy. Ale jaja, ale jaja, ale jaja. Ale jaja, ale jaja. Ale jaja. Ale jaja. Środek na umilenie podróży. Po prostu z rajku. Mama często tego próbowała. Zaraz będziemy. No jednak nie, bo powinniśmy być 15 minut temu i dalej jedziemy. Nie O, kameruj dziecko, bo pedofilia wiesz. Zdjęcie z komunii. Że jeszcze chyba nie było takiego ciepłego Pyrkona. Nie, był jeden. W tamtym roku przecież chodziliśmy w sukienkach i tak dalej. Ja też chodziłem w sukience? Tak, w takiej szkockiej. Aha. Moi drodzy, jesteśmy w miejscu zakwaterowania. Z mojej strony jest troszkę obcięte. W ogóle na kamerze wygląda, jakby tam był grzyb. Ale to nie jest grzyb. To jest Daria tylko. Obiecałem, że widzom, którzy mnie spotkają, będę rozdawał cukierki. Patty, już swojego dostałaś. Patty, jesteś zadowolona? Tak, bardzo. O, tam śpimy. Tu jest Patty. I jest chyba 30 stopni. 27 stopni. Czujesz to? Czuję. Zostałem sam. I idę sobie odebrać akredytację. Takie coś dostałem. Jestem mediami, czyli sprawa jest poważna. No i tak to właśnie jest. Całe te ogółem. Tyle z piątku. Ja już się dziś nachodziłem. Ja wiem, że to wstyd. Nie wiedzisz nic, kiedy trzaska ci obiad. Muszę wiedzieć, co znasz, gdy rozbieram, zbierasz. Po prostu zwiedzać, a nas. Po prostu zwiedzać, a nas. Nie! Po prostu zwiedzać, po prostu zwiedzać, po prostu zwiedzać, a nas. O tak. Moi drodzy, 4:12 i tak się kończy piątek, piąteczek, piątunio, a w sumie to już sobota. Na Pyrkonie w Poznaniu. Jutro nagram coś lepszego, znaczy dziś, znaczy postaram się. Sobota, moi drodzy, 12:24. Dzisiaj, na odmianę od wczoraj, Patty, będziemy robić w sumie prawie to samo co wczoraj. Tylko, że będzie Więcej kręcenia. i więcej ludzi. Jest sobota, moi drodzy, miał być stream, ale Patty zepsuła i nie działa. Żartowałem, tak naprawdę to po prostu nie działa. Ale za to możecie zobaczyć bronie z różnych gier. Patty, kojarzysz coś z tego? To są bronie z gry Halo. Jak się nie miało Xboxa, to może być ciężko skojarzyć, ale bardzo fajnie zrobione są. Ja w Halo grałem jeszcze jak miałem 360. Elegancko. Zawsze mi się wydawały, że one będą trochę mniejsze.
I w ogóle wszystko tam jest z Halo. A tutaj jest pan z dziwnymi rogami. Nie wiadomo za bardzo o co kaman. O, figurki z Halo Reach. Bardzo zresztą fajnej gry. To była moja ulubiona broń, co strzelała kryształami, co potem wybuchały. Patty, może ty byś sobie takie kupiła? Ty mi kup. Nie stać mnie. A tutaj takie, patrzcie, BDSM. O kurde, Patty, może takie rogi. No, fajne. Takie trochę niepokojące. Lady Macbeth. Tak. Barbara Wostalowa. No, Fajna. faktycznie, ptak. A to jest z tej gry, co w Polsce w nią nikt nie gra. Overwatch. Z Overwatcha, ale bardzo ładne. O, a to jest ta ręka tego z filmu, Patty, co żeśmy wczoraj oglądali. Ale bez tych kamyczków. Znaczy rękawica. No. A co ja powiedziałem? Ręka. Będziemy się, kochani, poruszać według mapy. Póki co jesteśmy gdzieś tutaj. Ciężko stwierdzić. Przeciwko 7A. E, To w 7C. aha. To jeszcze mamy parę do zobaczenia. To idziemy dalej. Idę. Patrzcie, jak szał na Pokemony jeszcze nie przeminął, to tutaj macie Pokemony z papieru. Psyduck jest i ten Seal, czy jak tam było, i Snorlax i wszystkie inne. Bardzo ładne. Tu na odmianę bardzo ładne rumuńskie, a nie, przepraszam, romulańskie statki kosmiczne. Jak ktoś lubi statki kosmiczne, ze Star Treka, o, w życiu nie widziałem ani odcinka. A tutaj takie transformery. Proszę, cała tutaj historia się wyłania. Jest nawet wielki robot, jaszczurka. Stormtrooper jeździ na śmiesznej żabie. O, patrzcie. Wywalił się w pontonie. Proszę, a tu można zobaczyć sobie, spadła prawdziwa asteroida z kosmosu. Ale jaja, Patty, nie? Ale jaja. A tu cosplay z 4 pancernych. Z takiej wersji, ale nietypowej bardzo. To chyba od Marusi tutaj, o. O, i tu jest taki główny hall, gdzie się rozłazi do wszystkich sal. I ja teraz muszę zrobić zawsze takie ujęcie jedno, które zawsze robię. Jest to oczywiście ujęcie ze schodów ruchomych, żeby pokazać wam, ile jest ludzi. Dużo. O. No, tam jest jakiś performance artystyczny tam się odbywa. No widzicie, teraz tak się młodzież bawi. Pan mi ukradł pomysł, tylko robi na opak. Zamiast zjeżdżać ze schodów, to on stoi i kręci, jak my zjeżdżamy ze schodów. No a pan, co pan myśli, że ma większy obiektyw, to jest lepszy ode mnie? Przegrałeś. No i tu słuchajcie, sytuacja jest tego typu, że są stoliki i ludzie sobie siedzą i grają w gry planszowe. Tu panowie robią formę i to się chwali, a nie tylko gry, głupie gry. Bardzo ładny miecz. Tutaj jest takie specyficzne miejsce do wypoczynku. Trochę jak w domu. Wygodnie, Patty? Dobrze. Tutaj te słynne oddziały obrony terytorialnej szkolą się przed ewentualnym atakiem. Patty, a wiesz, z czego się składa dzida? Sprzed dzidzia, wśród dzidzia i za dzidzia. Pani się bije z panem. No, powiem wam, wygląda to poważnie. Ej, ale te kolory coś ma na opak. Ale dupka. Tutaj pan z twarzy jakiś taki skonsternowany co najmniej. Proszę pana, halo. Śpi najebany. A tutaj leży wasz stary po imieninach. Proszę pana, a jak pan tak siedzi na tej bombie, to pan się nie boi, że ona wybuchnie? To jest właśnie magia siedzenia na bombie, co takiego o niczym nie wiesz. Ale jaja, widzieliście to? Babie kopyta doczepili.
Patty, a to jest chyba twój ulubiony bohater gastryczny. Tutaj. Kurczak. Codziennie oddaje życie, żebyście wy mogli go zjeść na obiad. To jest chyba ten pan Wierzbowski, co zginął w Alienie. Przepraszam, to pan jest ten, co zginął Wierzbowski tak szybko? W Alienie to pan był moją ulubioną postacią. Dziękuję. Patty, idź. Może ci coś da. Ta twarz budzi zaufanie. Wiecie, w wojskach imperialnych teraz wszystkich już zatrudniają. Patty, jakie są twoje pierwsze wrażenia z twojego pierwszego prykona? Spoko, fajne gadżety są, ale mnie nie stać. Bardzo cosplay intrygujący. Można mu tam było list wrzucić. No i można się bawić. Można. A tutaj gry komputerowe i konsolowe, czyli nic ciekawego. Widzicie, jakbym wiedział, to bym przed prykonem nie szedł do fryzjera. Ale skąd mogłem wiedzieć? O! Patty, masz balona. Retro granko. O, zawsze śmieszne. Co pójdzie na miniaturę? Ewentualnie to. Pika Pico. Można komuś zrobić najlepszy prezent na świecie. Kubek. Dobry na wszystko. Słynne zielone ludziki, Patty, zaczęło się. Wojna będzie. O! Coś się dzieje. Redaktor Niklaus atakuje. Co tu się dzieje? Ja w sumie się spodziewałem, czego nic się nie dzieje. Kto oblizuje nóż, ten się nie odezwie. Co? Tu już odpoczywają sobie. Teraz ja sobie idę odpocząć. To teraz odpoczynek. Tu ma miejsce kolejna dziwna instalacja artystyczna. Patty, może ty wiesz, o co chodzi? Nie wiem. Patty, idź się przytul. O, tu kolega zapierdala. Nie dadzą sobie odpocząć nawet na prykonie. Patrzcie, jaja są. Chłopy linę przeciągają. A w sumie to o co chodzi? Któryś ma spaść? No jak spadnie, to przegrywa. No. Patrzcie, śmieszny pies. Z Umbrelli uratowali życie niejednemu. Zajebiste. A to chyba jest ten cały Chewbacca. Patrzcie, tutaj najbardziej dojebany cosplay. Cosplay z suki policyjnej. Ale im to wyszło. Jak prawdziwy. Patrzcie, wszyscy chcą na tronie sobie usiąść. Taka kolejka jest. Co, w domu nie mają krzeseł? Patty ma z lumpeksów przyzwyczajenia. Są emerytowani weterani którejś wojny. Ciężko ale powiedzieć której. Niemca zabili. Idź, Patty, no idź. No idź. To tak, że niby obok przechodzisz. Uszczypnij go. Dziecko sprankowało dinozaura i dlatego wyginęły. 19:30. Opuszczamy ten przybytek nierządu. Koniec soboty. Z niedzieli jeszcze wam coś nagram. Patty, jak wrażenie ogółem? Nic nie kupiłam, bo wszystko drogie. Niedziela, 12:09. Pogoda znacznie lepiej jak wczoraj. Elegancko posprzątane. Opuszczamy ten przybytek nierządu. Niedziela, moi drodzy, tłum. Ludzie mają wolne. Przeczytałem krematorium na początku. Praise the sun. Tutaj bardzo ładne torby. Widzicie, świnka, jeż,
królik i nawet jest jedna torba z patty. O, to ten cały Poseidon, ten jakiś tam widłogon, wspaniała bluza. Można sobie kupić wszyscy członkowie rodziny i potem na przykład razem pójść do kościoła w takiej. Całe te hopki, nie wiem, bo Dragon Balla nie oglądałem, wstyd. Jak on się nazywa, Patty? Nie wiem. A, okej. Można sobie kupić malutkie Nintendo, a oryginalne Nintendo od Nintendo. Tu jest taki kotek skromny. Patty, ty byś chciała takiego, nie? No. Tutaj zoki śmieszne, żeby nie łazić boso. Czapeczka gustowna w stylu lis lub zając. Można wejść w posiadanie oryginalnej broni z Fallouta za jedyne 600 zł lub 300. Miniaturowa nerwica. A jak tu się bijecie? Przyjść na PGA, żeby grać w LoL'a. I jeszcze to wszystko swoim nazwiskiem sygnuje pan Grzegorz Braun. Tego bym się nie spodziewał. A tu idzie Daria i pan Roskurwiejter. I co pan powie nam, widzom? To fajnie jest, fajnie. Powiem tak, wyglądacie bardzo korzystnie. Nigdy żeście lepiej nie wyglądały. Przecież to ty się znasz na Gwiezdnych Wojnach. Skąd ja mam wiedzieć, jak to się trzyma? Daria, to się trzyma z przodu. Jest chwyt. Nie, dobrze, no nie celuj do siebie. Kurwa, ja bym Darii nie dał do ręki procy nawet. Ja pierdzielę. Masakra. Nawet z łuku by się postrzeliła. Jak nic nie widzisz? W filmie widzieli. Patty, a wygodnie? Wygodnie? Jak tak, to zakiwaj, że tak. I tak by można streamować. Tak się wygląda, jak się je kanapeczki, a tak jak się je stejki. W tym post-apo przybytku możecie sobie za sumę jednego kapsla nabyć herbatę albo kawę. Wszyscy w telefonach. Teraz młodzież nie umie się bawić. No i patrzcie, po Pyrkonie wszystko już zbierają. Biznes jest chowany. Patty, jak wrażenia ogółem? Mam portfel, jestem zadowolona. Patty ma portfel, ja sobie nie kupiłem nic. Ale były hulajnogi, które są bardzo fajne. Tak, nie kupiłem sobie nic, ale za to sobie pojeździłem hulajnogą elektryczną pierwszy raz. Także na pewno in plus. O, patrzcie, tutaj pakują. Tu już wszystko popakowane. Może by nikt nie zauważył, jakby taki jeden karton wyprowadzić. No ale dobra, nie kombinujmy. Także to tyle. 2019, kolejny Pyrkon, już chyba 6. albo 7. z głowy. Ocencie proszę jakoś film, albo pozytywnie, albo negatywnie, za taką ładną relację z komentarzem, jaką wam tutaj sprezentowałem. I to tyle. Pozdrawiam wszystkich, których miałem okazję spotkać i widzimy się na Pyrkonie w Poznaniu za rok. I pomachajcie jak w familiadzie. Pa, pa! Dawaj suba, bo cię pstryknę.